Oh! Bonjour chers amis. Bonjour. Nous sommes les élèves du CE1 de Boudaville. Aujourd'hui, nous allons préparer le remède pour soigner la toux. Nous avons comme ingrédients l'ail, le ginger, citron, feuilles d'eucalyptus, écorce, oignon, miel et eau. Comme matériel, nous avons le grattoir, le couteau, le seau, les assiettes, papier écrasé, la passoire, le bois, On met la marmite au feu. On lave le citron, les feuilles d'eucalyptus et les écorces. On a fini de laver. On lave le citron, on découpe après, on lance dans la marmite. On lave le citron, après on découpe, on lance dans la marmite. On lave les feuilles d'eucalyptus et l'écorce. On met dans la marmite. Il lève le bois.
On écrase l'ail de riz épluché sur la pied. Les activités liées à ce remède contre la toux continuent. Entre-temps, le citron, les feuilles d'eucalyptus, l'écorce d'eucalyptus également, mijotent légèrement au feu. Les autres ingrédients sont apprêtés. Ici, on râpe l'oignon. Là, on râpe le ginger. De l'autre côté, on écrase l'ail déjà bien épluché. Tout ça sous la supervision de la maîtresse de la classe. Les autres élèves qui observent toujours sous la supervision de la madame la maîtresse du CM1. Bantu, viens activer le feu. Active le feu. Ne souffle pas, tout seulement le bois. Ne souffle pas. C'est que tu as d'abord dit. Viens chercher l'autre, n'écrase pas tes doigts. Quand ça reste un peu là, tu laisses. Tu peux d'écraser tes doigts. C'est bon. Après avoir écrasé l'ail, le ginger, l'oignon, on met tout dans la marmite. Voici ail, ginger. Et l'oignon. On va mettre le miel à la fin. Quand on va extraire tout ça, on va mettre le miel. Lorsqu'on va retirer, on va extraire le jus. Laissez, ça doit se refroidir. Donc on va mettre le miel. Vous comprenez? On laisse au feu pendant 30 minutes. En dehors du miel, tous les autres ingrédients
sont dans la marmite et on doit laisser mijoter pour 30 minutes. En attendant que cela soit prêt, on rend le milieu propre. On extrait le jus à l'aide de la passoire. Pour éviter que les élèves ne se brûlent, le jus est extrait par la maîtresse. Après avoir extrait le jus, on attend ça se refroidir et on met le miel. Et on tourne. Voici le remède final, prendre la toux, prêt pour la commercialisation. Les enfants de 1 à 5 ans. Les enfants de 1 à 5 Pour ans. les enfants de 1 à 5 ans, beaucoup de miel. Et pour les adultes, peu de miel. Ceux qui ont le Ceux frigo, qui ont le frigo, garde gardent au frais. Et ceux qui n'ont pas, peuvent le chercher. Voici le remède de la toux à 3500. 2000, 1000 francs, 500, ça me fait 3500.